सर, जब मैं उसका घर जाता था ना सर, प्लानिंग करने के लिए, तब वो सो रहा था चेयर में। हाँ, phiyaba obono ang obo se kobor ni bujiya do agi. पहले ना सर, तब क्या हुआ था, वो चेयर में सोता था, प्लानिंग नहीं सुनता था मेरा। हाँ, सो रहा था, लेकिन मैं सोचा ही नहीं इतना काम कर पाएगा वो। सुबह से निकलता था, शाम में आता था, लेकिन सर और एक बात है, उसका हस्बैंड मतलब पैरालाइज था। बेस्ट वे का पावर, बेस्ट वे का प्रोडक्ट यूज करके अभी हस्बैंड भी अच्छा है, और वो भी तो पहले ऐसे ऐसे ऐसा वो मतलब हुआ करता था, लेकिन अभी अच्छा से चलता है, ठीक है। To obono Best Way ni power. Ang nono tabuk kisa kok sana bagwi ang rwnai madam no. Bahai khe nwng obo aswk kom somoi bai, bahai khe mankha, mobile bo mankha, bwsai bihik bo mano, laptop hamdi yo manai bangmani. Bahai khe mankha kisa sagardi do. Good morning. Good morning. Kokborok basa bai ni sanai ang. Ang 15 May o 2024 o ang oro Best Way bo phakha, Songkoto sir to sakha no. Thik ang botwi hai. Borok kok sarwrwk ang thururuk. Borok kok sarwrwk ang thururuk. Ani khuju o haya, brain o bo haya, mungsa wngya ta. Mane ang muchung ya. Phirok rwi rohorkha. Ang khaiya. Ang omtwi hai bithi rok chawi kwbangma no ang bugijak. Ang tei hanani naiya hai khe no tong sinai. Thangkha. Boni pore khai chini Jebika madam bai majak. Bachai koto nwng twmani aswk hai khe kosto khe ya khe ya khe wng tong. Ang to hakho 4 mas bisna kwlai tongmani, phaidi nwng ang bai. Ang hai khe ham phaidi. Acha, uansuk naikha, ani chwng bisongni kok salaikha. Acha, acha, rang puisa ba tamo, rang puisa ba phaio thango. Acha, tha, khoros je wngmani wngkha to wngkha. Ta wswk khoros wng phiyano jak, naisa lai sini, naisa sinai ang. Acha, chadi hwnkha. Chakha, ang 15 din bising, 15 days no ani, mane pura puri wngya phano, onek mane change wng thangkha ani bwsakni rugi rok. Ekdom bwsak rok heleng kha, yathwi sama rok hangkuk kha, ang yakheng yakheng khlaiwi hingo, parani borok nugo. Mane hai khe ang ba bachai koto ba jotoni. Hai khe ano khe podre pod hamjakmani bai homai de ta, bachai koto nwng hinmani le belai naithok ya wngkha. Ang siwo, abo mungsa wngya hai rok khe tongkha ta. Jak hai khe chawi hakha, habo hakha. Boni pore ang huk sasi khlai kho. O bithi chawi, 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 habo hawi, huk bo khaio. Mogodang kaio, tarpore nana tiya sobji khlaio. Hai khe mane ani eto energy bare phikha ta. Hingkhe ang sob kisu bithi bo chawi, habo hawi, tabo tangwi omtwi hai khlaio. Hingkhe belai ang tongthokjak kha, mane ang 1 mas jokhon o product no use khlaina ha, boni pore khe ani bwsaino, "Are, ang se hai tongbo, boni bo sil til he. Bebo omo bole bepar separ no, bono bang charo sina he waisa bai 6 mas course complete khe charo kha, bo bo chakha, ang bo chakha, mane susto ang bono miya bo chakha." Hinkhe susto to wnglaikha, rang bo phai phu hinkhe ba rang no le sabo hamjaya to. Rang bo phai phu hinkhe dole ang kisa hing nai na. Hinkhe ba chini madam no ma sao. Tarpore hai toma hai kisa kisa habo haphai laha do. One level rok ni haphai laha. Amo ang khe puila bisa chaya ta hai de ko to phai thango. Ase bisa chaya. Ha ta amo bidi si khanai jat na. Ni ma tongkha ta. Omo ta. Bosi toma 2000 haphai okha, 1750 haphai okha. Toma toma level kalang kha, manai malang kha, bedsheet malang kha ba. Oh, omo chole nai jat. Bwkha o ani, mane satisfy wngwi, aste aste satisfy wng thangkha ta. Hakhe engte engte no kwbwi ang, mane sir rokno borok le Agartala, chwng khe, ang khe Manikya. Jebika to tongo, hinkhe Jebika aro thanglai thanglai jago. Hinkhe sir rokno ang pal maliya, aro thang, training bo kwrwi bile, haino se ang chawi nije, asole ang training to sir bo thangjao, training rorobani. Abo chwng training o bwswk swrwngma ba. Hinkhe somoi kisi sir bo se swrwnglaiyani. Hinkhe haphano ang o training maya phano, je mamani bai phano, ani knowledge bo tongo. Hinkhe ani nije chawi hamani ba, ani bwkhani kokno ang khulogwi no samano. Mane ang si chawi pura puri chajak ba. Hinkhe borok rok bo nugwi tongo, ang je osusto wngma rok, hinkhe hai khe engte engte rang bo mate mate ang khe interest phaijak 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 kha. Energy ani 65 years tabuk cholai tongo, hapha se ang ani energy barerwk, barerwk, barerwk hai wngjago tabuk phano. Mane aswk khe o best way no ani bwkhao hakha, ani buai khoroksa bai hwnjakha. O bai kotorni khe boni bekereng bisingsa se o best way hamha. Boni khe bekereng bisingsa se best way hai phaina. Aswk khe interest wngjakha. Hai hwnwi bo ano holaikha. Are bithi bo chai hankha. Tarpore rang bo mabo ri ba mano. Bebak se mai tongo hwnkhe twma ba. O gari maya sa ang yasi yakaya hwnkha ta. Gari ma gari, gari ma khe ang yakana phuru ani downline rok samung tangnai kwbangma mano. Hwnkhe bo hai khe tangte tangte tangkha ang December o ani bwkhao kaisa mane uansukmani bwkhao thik no sir, sir rok joto samani nini bwkhao si uansuk grawa nangnai. Ang talni bonanza-o ang hai no nana hi uansuk khe hai khe mang ang le mobile nana hi uansuk le samung tangkha makha. Laptop nanai ang tabok le hwnwi ang uansugwi samung tangkha, laptop makha. Hinkhe jeta ang uansugwi bwkha bai uansugwi tangmani bo ani success wngkha. Hinkhe joto mane success jokhon tongo aro rang puisa bo tonglangkha. Hinkhe belai no ang hamjakha o best way no. Tarpore ang haino joto chini best way fighters rokno koio kha bai si tangnani nangkha. Hinkhe chini ang ta November, December o belai ang aswk boyoso ang saro 4ta bachao, 5ta bachao, ani bwsaini bata ba chajakmani thik kwlai glak. Erpore ang 6ta hinkhe no Killa rogo thango. Killa, Manika bai Killa kom distance ya kintu thango. Na, aphano haino no jotono no ang request khlaiwi kha bai uansugwi ang talni maso hai khe nana hi uansugwi tangkhala ma bo mana. Ani jotono no ang jotono no haphai ani kha kaham yapharwi ani kok samani orono ang yaphang mwthakha. बहुत बढ़िया, क्या बात है। जोरदार तालियां, come on। Yapha, yapha,